Nyob zoo na kwv tij phooj ywg na, hnub no kuv thiab tus Noob Xais wb tuaj ua si na, ua si mloog qaib na. Sawv ntxov no kawg nkaus ob hnub no, huab pw hav zom zaws li no no kawg nkaus, tes taw txhav tas li na. Sawv ntxov tuaj ces no tiag tiag txias zias xwb. Tuaj mloog qaib qus no tab sis yus lub caij no qaib qus tsis tau qua heev na, hnov ob tug qua qua thiab, tab sis mas no ib tug qua ib suab zaj sab tim lub nplees roob no sab tod me me na. Koj tus Noob Xais nws pais mloog lawm, nqis rau sab nraud na. Tuaj nyob cov quas nplej mloog qaib na, saib puas muaj qaib los nyob thu nplej tej. Teb chaws zoo nkauj kawg nkaus, roob hav zoo nkauj kawg nkaus thiab lub roob tim no siab kawg nkaus na kwv tij phooj ywg na. Nce nto saud ces no mus nkaus li pem puv npiab li thiab na lub no na. Lub no nyob rau teb chaws Huaib Xiaj na, teb chaws Huaib Xiaj lub roob mas Phu Xub na. Siab kawg nkaus thiab lub no. Puag saud ces yeej muaj npeb muaj tej yam ntoo uas dab xias tej yam ntoo toj siab txias txias no no ntawd xwb na lub roob no. Tuaj nyob mloog, tseem tuaj nyob mloog qaib na. Tom koj tus Noob Xais pais no ces tus Noob Xais tseem tab tom pais txog puag tim no lawm na. Tab tom pais txog puag tim no, yog ntxeev lawm sab nraud, pais sab tod seb puas hnov qaib sab tod no na. Lam tuaj mloog tsaib no tuaj mas lawv tsis tau muab ua teb no mas zaj no kuj muaj qaib kawg thiab na. Qaib kuj hnov qua zom zaws thiab. Tab sis xyoo no lawv muab luaj ua teb no tas lawm, ces lawv muab hlawv kub hnyiab tas ces yeej tsis ntxhov na. Nkaus li tsis tau hnov qaib qua qua heev thiab. Hnov ib tug qua nyob rau puag sab tim no hnub ci dhau thaij tsis pom li na. Nyob rau puag sab tim qhov uas npog npos pos pos huab dawb dawb tim no na. Tab sis deb zog rau sab roob hav zoov sab tim ub lawm. Zaj sab tim no tseem yuav ua hav zoov laus xwb na, hav zoov nuj txeeg hav zoov laus, ntoo luaj thoob luaj kawm luaj ka tham tej, tseem muaj tsob puas luaj ka tham loj dua ka tham tej thiab na. Zaj no, hnub tawm siab tsawv 7 moos na, tsam no na. Lawv lub tshav nyuj nyob rau puag tim no, lawv ua teb nplej daj vog puag sab tod thiab kwv tij phooj ywg. Lawv lub tshav nyuj nyob tim no na, tswb nyuj nrov zom zaws nyob rau zaj qib tim no, ncaj tsab ntoo ntseg ntseg no lawm tid. Sab Tsab no tig rov qab mus rau sab nraud Loob Xais na, nce dhau lub roob siab siab, es dub dub tag tag toj no ntxeev sab nraud, ces pais rau sab nraud Loob Xais ntawd. Kwv tij phooj ywg lam saib na, tiv tam seb ib pliag no wb puas hnov qaib li cas, puas laib dib qaib li cas na. Yog laib dib qaib li cas no los ho mam li thaij rau nej saib ntxiv na. Ua hav zoov, ua hav txiv yeem li no xwb, lawv muab luaj ua teb tag lawm. Toj roob hauv pes. Muab luaj, lawv muab luaj ua teb tag. Ua hav txiv yeem. Zoo li no xwb. Tsaib no tuaj ces zaj ntawm no muaj qaib kawg na. Kuv twb tuaj dib laib ib tug zaj sab ntawm ncaj tsob xyoo, tsob xyoo no lawm tod sab tim. Roob lawv muab luaj, muab hlawv kub hnyiab ua ciaj hav tauj hav nroj fab fab tas lawm. Xyoo no tsis hnov qaib qua li na, xyoo no na. Yog tsis muaj qaib los yog yeej tseem muaj thiab, qaib tsis tau qua xwb na kwv tij phooj ywg na. Sab no ces nqis rau sab nraum zos na, zos nyob rau sab nraum qhov nplees ploj nraum no lawm. Neeg ua teb rab vog puag sab tim no thiab. Sab no yog lub zos nyob puag sab tim qhov pom pom huab pom pom huab dawb vog qis qis puag tim no na. Lub me nyuam roob me me sab ntawd nti lawm na. Qaib qua rau sab tid tuaj. Zaj no yog lawv cov teb xyoo no na, tseem ua quas nplej dab rhuv no xwb. Tuaj nyob no mloog rov rau zaj sab qis puag nram no tsis pom hnov qaib no na kwv tij phooj ywg na. Zaj no lig tsawv, tsis hnov qaib qua li thiab. Ntshe lam qaib lam tsis tau qua. Ua teb cov nplej tsis zoo kiag thiab, txij li plab hlaub xwb na. Sab no ua xub zeb av xuav tsawv, nplej tsis tshua zoo pes tsawg na. Tsaib no ib tug quas quas kiag ntawm cov hav hnyiab hav ntoo qhuav zom zaws no na. Kuv tuaj dib ib tug ntawm no, tuaj laib ib tug kiag ntawm no na. Tab sis tsuas yog tsaib no lawm xwb, xyoo no lawv muab hlawv kub hnyiab tag, fab fab ciaj hav tauj ntsuab xiab xiab li no lawm xwb. Tsis muaj qaib qus li na, tsis hnov qaib qus li lawm. Tus no yog lub zos Huab Xiaj na, lub zos Huab Xiaj nyob no, ncaj tso kuj yeej no lawm tid na, lub roob Phu Xub. Siab kawg nkaus thiab kwv tij phooj ywg. Lig lig lawm tsis hnov qaib li. Peb saib ua ke li no lawm xwb na, ib ntsis seb puas hnov qaib li cas, puas tau dib li cas mam li thaij rau nej saib dua na, kwv tij phooj ywg na. Tej rooj teb ntau kawg nkaus thiab. No nplees hlo roob no puag sab nraud na.